noći jesenje, kada si me pitala da li još uvijek volim te, da li još uvijek volim te. Zašto sam prešutio, nikad nisam saznao što mi je to trebalo. Bez tebe sam ostao, bez tebe sam ostao. Pada snijeg, s kim si noćas ti, hoću li te ikad, Ana, ja prevoljeti. Cijepci, cure. Cijepci, ovo su šipke. Ovo su one gore čini što su povezala. Gornje. Gornje zajedno. Jesi završila. Staviš na to šipku. Dobro. Et tebe. I onda se to sveže. I to svežeš, tako. Onda se to odveže, jel? Ovo se odveže, ove čini u stvari ti služe da se ne pobrka da imaš ovaj tu zijev. Ne znači se vidiš po ovoj traci. Aha. I ovo izvuče, odeš. Evo cijepci su ovo, daj Vlatka. Evo, cijepci su tu, daj drži. To ide između onog križa. Ajde, sad ga izvuču, znači sad je ova petlja. Sljedeću, držiš da se ne ospe. Dobro. Drži rukom, stisneš je rukom. I čuj, dok ne kreneš, dok ne počneš, To je sporo, malo, ali... nema kutkanju, nema gledanja na sat, nema vremena, ništa. Da, kužiš, sad kad otpustiš, viš kako ti to zaključi. Znači, motaš, dobro si počeo. Da, dobro. Koliko motam? Čekaj, pola. Samo moraš I ovo je napit. brdo. Gore napit. To je od dolje nekakvog bude. materijala. Tu sam raditi nema šanse. Čekaj, to nekad. Okreće I biti to je to. Ljiljo, za čekaj. Tako je. A gdje idu? Sad onda ovdje uzmate dve po dve. Dve gore, dve dole. Dve po dve sad. Dve po dve uzmate. Sad ovdje pravimo. Jedan pa bilo Čekaj, što se ne, kako se, zašto? E pa to je ono što ti tamo motaš, gore dolje, gore dolje. Da. Idete dolje, ide gore. Ona tu sad pravi križ. Sanja, gore. Ovdje, jel? Da. Tako je. Jedan ide iznad. E sad ove koje su bile gore stavljaš dolje. Ruku i nogu. Jel vidiš? Aha. Lijevo ti čini. To je ono tamo što Kad razbiraš, kad se stavo. E pa ove dolje sad dižem gore, a ove od ozgo spuštam dolje. Da dobiješ čir. Isto po dvije. Isto po dvije, kak si radila malo prije, radiš i sad. Dolje, na gore, dolje. Sanja ovdje. Pas. Eto je. Eto ti čini, eto zjela. Uveži ovaj drugi sad za ovaj. Prva nita. Ničenica. Vidite koja se spustila nogara. Znači prva, onda je druga, treća, četvrta. Ova do vas je četvrta. Uvijek uvlačite prvo u prvu. Znači najdalju od vas. Ne trebate nogu stavljati. Samo računam. Tako je. Uvučite u brdo. Provučite tu iglu kroz brdo. Kroz ovu ovdje nitu. Pa otprilike, čekaj Vlatka. Pa evo vidite gdje vam je usnov. Vidite gdje vam je usnov i sad ja vama pružam. Znači tu negdje može. Dobro. Kroz ovu rupicu. E sad da vidimo, okrenuli ste naopaku iglu. Jesam. Nema veze. Provucite tamo. Vucite do kraja i držite nit. Dobro. Sad idete u drugu. Možete spustiti. Inače sami vidite Ali koja vam sad ćemo ide. uvlačiti u svaku drugu. I ja vam dadnem sljedeću I žicu. onda smo radili svaku drugu. Vi provučite tamo. Jednu preskočite i jednu ubudete. Dobro. Evo je treća. Čekaj, gdje rupca? Evo je. Dobro. Ja vam zakačem nit, vucite nazad. A ti joj daješ svaku, ja. Ja po redu, zato imaš ovo tu. Da, konca, to su vam dvije ovako spojene, onda moramo prstom uhvatiti donju, provući kroz gornju, da kroz sredinu gdje se one sastaju dobijemo ovo i tu nit provući. Svaka. Jesam ja slobodna? Slobodno. Evo ga. Čekaj. Evo Škaro, dajte tu. Ništa.
Gdje ste cura? Dobro, dobro, dobro. Imamo 10 njih i 2, prebliž, 5, 8, 10. I sad ovako uzmeš tu, ispod i ovdje zavežeš, podijeliš ih, jel? Podijeliš ih opet i onda ih lijepo ovdje zavežeš. Evo ih. Da je dobro. Još malo pa ovako možeš napraviti tu maštu. Zato je prema sebi. Dobro. E tu. Bitno ti je znači da ti može to udariti. Bilo je nastavljeno pa sam Treba ući toliko namotati. Uzmi ruku. Tu. Ovako. Malo tu zapetljaš uvijek, znaš. Prvu tu zapetljaš. Da. Možeš je i zavezati pa je poslije upekvati, ali možeš je i... Ne, drugu i četvrtu, pardon. Dobro. Proturi sada. Početak je inače malo teži uvijek. Malo. Dobro, promijeni noge. I sad opet prva, treća. Da, i opet malo uvijek. Pravim prvo ovo, pa onda... To, pa promijeni noge, pa opet možeš malo, ali mislim nije ni potrebno, jer to je šal lagani, to ti nećeš nabijati sad ne znam koliko, mislim, nije ti to tkanina. Dobro. Ti kod tkanine puno ono udaraš, to ti je lagano. Uvijek promijeniš noge, tako, možeš malo, čisto da izravnaš. Eto, to ti je to. Već, dobro, kad je širi šal, onda je to i ljepše, ajde. Da. Uvijek ovdje, znaš, ono, malo poravnaš to. Sjetiš li se ponekad one noći jeseni kada si me pitala da li još uvijek volim te, da li još uvijek volim te. Zašto sam prešutio, nikad nisam saznao što mi je to trebalo. Bez tebe sam ostao, bez tebe sam ostao. Pada snijeg, s kim si noćas ti, hoću li te ikad, Ana, ja preboljeti. Nisam te ni tješio, znao sam da ne treba. Zbogom ti si šapnula, nježno me dotaknula, nježno me dotaknula. Gde smo noći ostali, sve do jutra skriveni, daleko od pameti, zauvijek se rastali, zauvijek se rastali. Pada snijeg, s kim si noćas ti, hoću li te ikad, Ana,